Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Kali ini Aye mau nyobain main game cacing nih. Kira-kira Aye bisa kagak ya? Ini Aye lagi milih-milih jagoannya dulu nih. Nah, sekarang kita mulai nih. Langsung aja nih teman-teman, ini dia gamenya. Ternyata kita kudu banyak makanin makanan yang udah disebarin biar cepet gede teman-teman. Kalau kagak mepet cacing yang lain sampai mati terus dimakanin dah tuh. Tapi selama Aye mainin ini game, Aye kagak tahu kapan menangnya. Mati ulang gitu aja terus sampai di tangan pada pegel. Kayaknya emang ini game cuma gede-gedean skor aja. Sampai seberapa kuat dia nih bertahan. Syukur-syukur bisa gede. Tapi resep juga sih, bisa mainin pepet-pepetan, bisa kejar-kejaran. Apalagi kalau udah panjang. Wah, kita beli dah tuh yang kecil-kecil. Resep dah pokoknya. Tuh. Tapi kalau main selon gini kayaknya susah dah. Lama bakalan gedenya. Tapi Aye ini lumayan nih, udah 10 besar ini Aye main tuh. Aye bisa kan main sambil lepas tangan teman-teman. Sombong amat ya. Nih Aye mau coba mepet ono ah, yang pink ah. Coba bisa kagak ya Aye mepet-mepet. Set set. Ya ampun. Susah juga ya teman-teman. Tuh ya, Aye kurang panjang, baru pengen Aye pepet, pengen Aye belit. Gregetan teman-teman main ginian mah, harus kudu fokus ini. Tuh masih dipepet lagi tuh. Wih, Aye mendingan cari makanan aja. Tadi juga ada yang mati lagi. Nah kan bener, ya tinggal makanin. Iya tuh banyak banget. Wah, rezeki emang kagak kemana ini teman-teman. Kalau kayak begini mau cepet gede nih Aye. Wah. Makanin terus. Terus. Kalau udah ada dapet yang kayak magnet-magnet gitu teman-teman, enak makanan nyamperin sendiri tuh kayak kesedot. Mulut Aye kayak jadi kayak vakum gitu tuh, kesedot dewek. Wih, wah enak banget ini teman-teman. Ya ampun tuh, berebut banyak banget. Wih, resep banget dah. Ya elah, itu nyamperin dewek tuh. Dapat lagi Aye, dapat lagi. Tuh, udah mulai jago nih Aye. Iya, Aye gas nih. Cus. Wih, udah mulai gede, udah mulai panjang ini. Resep banget teman-teman ini. Wih, ayo coba belit. Wah, bisa. Ayo dapet nih. Ya, ayo kalah.